Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan di pas kasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Biyernes kakailian, 13, ti mabilang idi bulan ti Enero 2023, Biyernes 13. Di kita mamati apo nga malas ti Biyernes 13. Ado di kita agkuna nga si kamit laeng iti mga aramid ti kamalasam, ha? No agmalas ka iti Biyernes 13, ha? Kasano ti kinagpaiso na detoy, ha? Gagayim kayong kamsat, ha? Manipo da po ti ENR Online, may danong ka na kayo, ti sabali man na parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari apo ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino, tapno ipadaan may apo di kababaraan nga damdamag, nga amu tayo apo, nga adda ti pakasiknan, ti tunggal maysa, kada tayo, kada gitoy nga damag, weno pagtengken pasamak. Digiri apo di rin sa ganami, ngayon kami dasar kada kayo tilasod ti maysa nga oras, pari di programa tayo Damdamag ni Berto. Presyo ti sibuyas, manamnama po nga bumaba iti sa gasot, aging gat sa gasot ket 50 pisos iti kada kilo. No dumtengto na po, di kita naangkat nga supply, dito ket sigon ti Department of Agriculture. Umababuten ti agarup 8 gasot nga top PNP officials tinakaipilan apo iti courtesy resignation da gagayem ken akabsat. Iti sabaling nga bangir, Department of Health officials nakaswan na kinaswan na ti kinaswan ti empleyado gapo iti cancer fund anomaly gagayem ken deti may sa apo nga nakamamak nga pasamak may sa nga misis ti pinapatay ti mismo nga asawa na iti mismo nga abay ti anak na Sus Maria Josep gagayem, ha? Dagitoy ken sabsabadi pa ay pakarimanan na po dito exclusive interview tayo ken ni Honorable Cheryl Bromio Tabangay, dito baro apo nga kameng ti pagpandayan linteg ti probinsya wenno ti provincial wenno ti Sangguniang Panlalawigan gagiyem ken kamsata nga isu apo tinapusgan nga mangirepresentar kadagiti indigenous people gagayem kay amsat adamandato apo no datilinteg akta republika nga mangibilbilin kadagiti local government units nga ayan digiti IPs nga masapol nga da representante da mapara iti paragpanday linteg manipud munisipyo no adda syudad nga da digiti IPs Sangguniang Panlungsod ken kastameten ti provincial board. So dito Ilocos Norte adda na po dito ket ni Ma'am Cheryl Bromio Tabangay may isang daycare teacher ijay Nueva Era Ilocos Norte. Ken padaanan nyo sa bali pa nga exclusive interview apo ken ni apo Barangay Kagawa JZ Lagundino iti Pansyan Pagudpud gagayem sa bali man na barangay ti mangimplementar ti ordinansa sekna na po ti pannakatagiben wenno pannakaigalot dagitay taraken nga aso. Anya ti problema adaan tayo apo iti national law gagayem ken kabsat para iti daytoy ngay madudi iti barangay nga mangipaspasa apo ti kastoy nga ordinansa wenno linteg iti uneg ti barangay da. Talaga kadi apo nga saan nga ipangag ti tao ti linteg gagayim ken kakabsat kasano ngamin ti sitwasyon dita pagudpod kang runanay ti barangay Pansyan na seknan kadagitay walang nga aso wenno digitay askal gagayim. Dagito ya po tinsagana ming inday trataren, pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapan panunutan iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng.
Epektibo pa iti next gen karidi flowering plants ken oray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti tarken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti next gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen kariti next gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next gen a produkto para kariti aming nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next gen environmental friendly a produkto. Next gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kadi iti kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kadi iti patpatig a pimusay, manipod kababaan hinggana ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali alugar. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariti daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
daytoy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dan napalabas po 12 minutos kalpasan ti oras tayo ng alas 12. Agyaman tayo po TMT Construction Company ti Barangay 48A Kabungaan North Davao City. Anyaman na po construction assistance ti kasapulan nyo. Mabalin na kayo aserbihan na po ti TMT Construction Company iti daing kalintigan ken nababa a presyo. Babayan na po ti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, Mike, ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital na dadi iti karikaw myo apo nga i-konsultar iti doktor marikrik natay iti bagiteo mapan iti doktor nga mapagtalkan Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Agyaman tayo pa po di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center nga masarakan ti Balintawag Street at ang kadayag kakalaing nga aircon technician tapno ornusenda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Kuha kinamat matunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando ti San Nicolas, Ilocos Norte. Idikalman nagsapata po ni Ma'am Honorable Cheryl Bromio Balangay kas IP representative dati IPR gagayem kay kamsat mandatory indigenous peoples representative gagayem kay kamsat iti sanggunyang panlalawigan. So makain naman tayo madamdama gagayem kay kamsat mabali mo tawagan ng makain naman tayo apo ta amwen tayo met no ana digitay plano na para iti pan naka iwardas DJ pan nakipartisipar na nga agpanday linteg iti probinsya tay nga Ilocos Norte. Ano apo digiti IPs, we have IPs in the 1st district and IPs iti 2nd district kadigiti ili apo nga ayan digitoy. Okay, iti dati nga gundaway apo adan iti linya tayo ni Ma'am Cheryl Bromio Tabangay kami nga na po ti sanggunyang palalawigan gigiyem kay kamsat kalpasan nga iso apo tinapuskan nga mangi representar iti biyang digiti indigenous people iti sanggunyang panlalawigan gagayem kay kamsat. May saka na itinaalaan tayo ti reaksyon ni Kalman ni Chieftain former Barangay Chairman Ancheto Pugyao. May saka na itay nadakamat ni Pugyao kaya DJ pan naka ititulo kuman digitay daga digitay ancestral domain gigiyem kay kamsat nga digito intended apo para kanila IPs amo yung ano na okay ada na po tininya tayo ni Honorable Cheryl Bromio Tabangay. Ma'am, good afternoon. Thank you very much. Iti paay mga gundaway. Iti programa tayo Damdamag ni Berto ni Robert de la Cruz detoy nga makiinuman ken ka iti detoy nga aldaw. Okay. Good afternoon. Apo Bukal Cheryl Tabangay, ma'am. Good afternoon to sir. Okay. Okay. So ana digiti umun una-unay itilistaam tatan ta kaming kan ti pagpandayan linteg ti probinsya nga kayat mo nga maestudyar ijay hunta provincial nga pakabenepisyaran ti amin nga tao especially dagiti padayong indigenous people. Ma'am Cheryl. Umuna man pa iti amin sir ket agkablaawak man pa lang dagiti kailyan tayo iti intero nga Ilocos Norte inaimbag amalemda ken kastamit dagiti katribuak iti indigenous peoples iti intero nga Ilocos Norte sir. Ket ti makunak man ka dayta sir nga saludsod mo ket umuna daytay education scholarship para kadagiti estudyante nga agbasa iti kolehiyo sir. Kastamot iti high school. Maikadwa, sir, iso dayjay pagsapulan, sir. Maadaan iti padang indigenous iti pagsapulan. Maikatlo, sir, dayjay salunat. Ngamin, unay nga ta adda pagsapulan, sir, nohaan nga nasalunat ti bagbagi. Haantay mo't nga makapagtrabaho nga nasayat. Okay. Since da kayo apo ket taga Nueva Era apo Bukal, may isa ka digiti idulwek unay nga programa ti gobyerno municipal headed by the Honorable Mayor Aldrin Garvida
ket DJ kalikagum na nga tunggal kahit may saman lang kuna na iti tunggal pagtaengan dito in Nueva Era ket adda makaturpos. Is this in support iti biyang deti nga programa or kayat yung province-wide, especially kada kayo nga IPs ket matunuyan tikas di nga programa nga kas kada tinrug iti administrasyon ni Apo Garbida, Apo Tabangay. When kumaserta, no, anya ko madagiti, adu nga pagsayaatan nga sagsagrapon mi iti ilimingan Nueva Era, sir, nga babaan ti panang idadaulo da na saya at unay nga Mayor mi Atty. Aldrin Garbida ken ni Vice Mayor Caroline A. Garbida, sir. Kayat ko kumamit, sir, nga maipada dagiti dadu mga munisipyo, sir, aglalo ka dagiti padak na indigenous peoples iti Intero Ilocos Norte, sir. Okay. Okay. Deti umunanto nga idadatagyo nga smaki sesyon ada ka din nakasagana nga measure nga idasaryo para kadigitoy nga ganwatyo, Apo Tabangay, ma'am. Actually, adda maisagsaganan, sir. Okay. So kadigitoy nga al-aldaw, adda ka din makita yo nga nagdurasan ti pan nakatrato babaen ti gobyerno kadagiti pada yung indigenous people, especially government programs nga kayat yupay nga padakkelen wenno paadwen dagiti nga programa para kadagiti IPs, Apo Bukal. At damat ten, sir, ta ito'y kasla ito'y lugar mi, sir, kat maipromoten, sir, da ito'y kultura ken tradisyon mi, sir. Okay. So satisfied kayo ti panang panang aktuar wenno panang panang akseptar ti gobyerno kadigitay kultura ken tradisyon digiti IPs, Apo. When, sir. Okay. Adda kadi kayat yung kultura ken tradisyon yung IPs nga kasla i-develop wenno adadapay nga pasantaken na ana dijay, Apo Bukal Tabangay, ma'am. Dagiti kuma nariingan mi nga kultura dito, sir, ket ti kayat ko kumamot, sir, ket iti plano mi, sir, ket adadapay nga maipasagupsup kumamot, sir, diti traditions ken culture mi, sir, ket adada kumapay nga maipasagupsup iti kapanunutan dagiti inaudi nga henerasyon mi, sir. Okay. Tapnon iti kasta ipamatmat kanya dati kinapateg tinaggapuan mi nga pulis, sir. Okay, ma'am, madamag kuman lang, kadigiti mun una akit even in other countries, digiti IPs ket adda di discrimination nya mapaspasamak, hanlang IPs even puli versus puli, kasla kumati black and white ijay United States, diskriminasyon idi rumor deti pandemya kadigiti Asian people, so kada kayo nga IPs adda kadi pala maka-experiensya iti diskriminasyon, Ma'am Cheryl. Adadalat ta, sir, dagitay haan pay lang nga makaawat iti kinatao mi nga kastingyan, sir. Okay. So da kayo tingyan. Yes, sir. Lahat ba na IPs na Ilocos Norte is tingyan? Adamot saan, sir? Saan? Okay. So since yung mga culture ni tingyan na ma-practice pa lang ang ingana kadigitoy? When, sir, aglalod to ilimingan Nueva Era, sir. There are some some reasons urihan lang nga IPs digiti kultura ken tradisyon ti maysa nga tao nga kasla mapukpuka wen gapo iti modernisasyon, especially ti panaka-westernized tayo yung sobrang panangidulo tayo kadigiti Amerikano kada digiti gapo kadigiti naduduras nga nasyon, so anat ti panglaban nyo iti daytoy tapnon ti kasta mapreserbar nga kunayo digiti culture and tradition nisyo nga tingyan na Ma'am Cheryl. Iso daytoy kayat mi itata nga
manipod ka dagiti ubing sir tapnon iti kastahaan nga mapukaw dayta nga tradition skin culture nga nariingan mi sir isu nga ti plano mi sir ket masapul nga maipasagupsep kadagiti ubing tapnon iti kastaha nga dumakdakkel da sir ket mamammuda nga husto no anya iti naggapup mi sir. Okay, ada ka di plano yung mangipasa iti may isang linteg or ordinansa nga pannakadusa di kita mga ramit ti diskriminasyon wenno pannakaibaba di culture and traditions yo. Adda mamalagip ko ngamin in Baguio City adda may isang artista nga naideklarang persona non grata parang inapi niya yung culture and traditions di kita igurot. So kada kayo ma'am tangay makipaggamulo kayo ni pannakapanday di kita linteg. Do you have in mind nga mangputar dati maputar ti may isang ordinansa nga paka binggasan wenno paka palaunan ti mabalin nga isasango iti panakadusa digiti mga ramid ti diskriminasyon kang runaan na iti panangi downgrade kadigiti culture and traditions yo. Ma'am Cheryl. When sir adda. Okay, in Nueva Era alone, adda ka di kasjay nga ordinansa no adda man malagipyo, Ma'am Cheryl? Actually, madamape lang nga makuha sir, maisagsagana sir. Okay. Okay, kas mangirepresentar itan itibiyang digiti IPIS in the whole province of Ilocos Norte. Anya ti plano yo kaditi instant nga communication para maadaptar maala yung insigida no anat kasapulan digiti pada yung IPIS both the first district and the second district. Apo Cyril. Ti plano karon sir tapnon iti kasta mapangkupasyaren dagiti na dumaduma nga lugar nga ayan dagiti padak nga indigenous people sir tapnon iti kasta maalak no anya dagiti concerns da sir. Okay. So siguro doon mo nagagamitin napubukal yung rata allocated funds for you to travel and visit digiti pada yung IPIS. Pwede rin siguro, sir. Okay. After DJ outtaking mo, dun sa nagbali na meeting nyo kini Apo Gobernador, so ano digiti kasla napagsaritaan nyo iti madaydayaw Gobernador tayo, iti probinsya ng Ilocos Norte, kasbaro nga makipagpanday linteg, Apo Tabangay. Ay, haan kam pala nag-face-to-face kanya na, sir. Nga, napangkulang kinita day di cubicle nga pagyan sir, ipag-festo pag-opisina. Okay. Okay. Di ba ma'am, employed kayo as a daycare teacher? So since da kayon ti mangibagi ka ti IPs ken kaming kayon ti pagpandayan linteg ti probinsya, aglusulos kay kadi or nga kas mangisuron iti biyang ti digiti ububing Apo Tabangay? When sir hanmot nga tayo talikudak nga maminpinsan sir ta nasakit mo tinakam ko nga makitak nga mapanawak nga biglaan dagiti ubing isu nga tiko planok sir pasaray ko mula tamot bisitain ida sir tanay ipatid ko mo. Yes ma'am. How many years na po kayo na nga agisursuro ma'am? Mano nga tawin yun nga mangisursuro? 25 years in service, sir. 25 years in service, okay. So gaputa makat di 25 years and gaputa adda kayo ti biyang ti pagpandayan linteg. Hangkomot nga mabalin nga ikat ko mabalin nga DJ position ko as daycare worker sir maputol ngam DJ pa nagservice kanyada. Hangko mabalin nga ikatin sir kasi adda ti pusok sir pa nagservice iti kalugarak. Okay. Senior. Ada kadi special imagination nyo for daycare pupils, especially daycare pupils nga karaman nga kadagiti tingyan or IPs, ma'am. Adda sir. So kayat yung ikanida ti linteg nga may isaguday ijay di para pakabenepisyaran da kasagad adal. Yes, sir. Okay. Okay, ma'am, maraming salamat. Any message kada kitay irepresentaran nyo nga indigenous people ken amin nga taga probinsya ti Ilocos Norte itan takaming kayon iti Junta Provincial. Apo Tabangay, ma'am, please go ahead.
Umunaman pa iti amin, kablaawan kay man amin nga kalugarak iti intero nga Ilocos Norte, kang runoan na launay digiti padak nga indigenous peoples iti intero nga Ilocos Norte. Ket manen alaek dito agundaway nga agyaman iti napalaos iti panangtapaya yu kanyak ken panagtalek nga paayo kanyak. Ket no anyaman iti mabalin ko nga itulong aramidek amin ingganat kabaelan. Okay, ma'am. Once again, congratulations. Good luck po. Iti barong assignment yo kas public servant. Good luck. Maraming salamat. Itintejo agundaway. Iti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much po. Ay, happy fiesta nga pala dyan sa Nueva Era, ma'am. Happy fiesta. Thank you, sir. Thank you. Good Okay. afternoon. Okay, so DJ kagiyim kay Kabsat ni Ma'am Cheryl Bromio Tabangay, kami nga na po iti pagpandayan linteg. Maysan niya ka bukal, mangirepresentara po ka iti indigenous people. So, ada pala diskriminasyon ko na amuyo, malagip ko unay, no need to mention the name. Ada may isang artista, I think ni Apo Mayor Dumugan, ti Mayor Idin, ni J. Baguio City, nga napan ni J. Baguio City, Apo, ket parang nilambas niya yung culture and tradition, ti biyang di igurot, nga nangideklaraan da po nga persona non grata gagiyem kay Kamsat kay parang in banda nga makapanen iti Baguio City jaka mo na ibabawi di jayen but adda kas jay nga napasamak amuyo kas kuna kidikalman ada issue ti indigenous people IPs iti Canada before gagiyem I think kada sa digitay napapapatay nga ububing gagiyem namuyo apo very ti gobyerno nga nang tratar iti daytoy tapno ma-satisfied dagita IPs. Dito nga nakalkal apo na kada interview I think Mr. Hector Baitek ijay British Columbia ti nakaibagay di wano na interview nga ang ibaga yung mga IPs daw sa Canada is they are engaged in business gagiyem kay Kamsat engaged da apo ti business ket may sa kadagiti benepisyo nga ipapaay ti gobyerno karito yung indigenous people in Canada pre-tax da po kadagiti businesses da. So kita nyo IPs indigenous people engaged da po iti business. Adu nga business kano apo ti imatmaton or iman maniher digiti IPs jay kakabsat ken gagayem So isuda haanda nga mailang langi kasano pa nang ilangim may isang negosyante o numan pa isuna ket IP gagayem ken kabsat ditoy apo adda pa laeng ma-experience nga panaka ilang langi apo digitay IPs gagiyem ken kamsat may sapay DJ pa nang tagiben apo ti kultura ken tradisyon da nga tinggian or IPs gagiyem ken kamsat gaputa ka digituyan na alalda ure saan lang nga tinggian saan lang nga IPs apo ure kada tayo pa nga Kristiyano kada gagihim kay Kamsat ada dete parang nawe-westernize na tayo yung modernization na iso ti mga apektar kada tayo nga pakapukawan na po ti kultura ken tradisyon ana digiti umuna nga malagipyo nga kasla mapukpukawen na po nga tradisyon gigiyem kay Kamsat panakinaig nga awan pa ti panagkalaysa adu digiti child out of wedlock nga dito ket maobserbar ever since seguna po kaditay babakit kadala lakay gagihim ken kaabsat nga mamuyo adda ngamin digitay panirigan nga no sobra unay iti panangiget mo ken panang adaptar mo kadagitay makunkuna nga customs and traditions parang balakid parang mang black apo iti blakan na apo DJ development gigihip ken kamsat daka mo nagpaiso digito but ada digito mang mangig ko nga kasjay. So once again congratulations kada kayo apo nga karaman indigenous people anyaman na po nga ti pakibilangan nyo tribute ti pakibilangan nyo congratulations addan buses yo addan pan nakangiwat yo addan mangitag-ay mangirepresentar kada kayo iti sanggunyang panlalawigan. Okay, padaanan niya po madamdama makain naman tayo tupay ni manen ni Apo Barangay Kagawad JZ Lagundino iti barangay Pansyan Pagudpud Kalpasan nga manarimaan na po wenno naigeten nga yim implementar ti barangay ti ordinansada seknan apo iti pan naka igalot pan nakaipaay ti seguridad kadagitay taraken nga aso.
JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kas kameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no pamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months.
no kamang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter na, filter dryer na, no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert. Naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso kung namang Robert. Kung tao ko may isut puso, isut agi-pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Okay, 38 minutos kalpasan ti oras tayo nga alas 12. Padaan niyo po, dito inuman tayo kani Apo Kagawad JZ Lagundino, dito Pansyan, Pagudpud, Ilocos Norte. Happy birthday kani Lieutenant Atong Alconera, ti Bureau of Customs Police, ijay Manila. Ay, happy viewing po sa mga taga Bureau of Customs dyan sa may Metro Manila. Especially, i-greet ko man ni JC Boy Baros, ijay Paranaque, Metro Manila, ni Richard te kabagis ko Dorocha ken amin na po nga naka-tune in ka tayo gagiyim ken kamsat. Okay, tuloy-tuloy po ti programa tayo iti dito nga Aldao. Thank you very much iti TMT Construction Company. Masarakan na po iti Barangay 48 Kabungaan North Tawag City. Amin na po nga construction assistance uno serbisyo inline na po iti panagpatakder ti anyaman nya kayat yung patakderen. Mabalin na kayo nga serbian ti TMT Construction Company iti naing kalintigan ken nababa presyo. Kukwa kinimat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat Dr. Alan Taylan ni St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121J Flores Street, Lawag City. Pugadlawin Carbas Aircon Service Center. Masarangan dito ya po iti Balintawag Street. Amin niya problema yo po iti aircon di kita ilugan nyo, nakasagana di kita kakalaing nga aircon technician ti Pugadlawin Carbas Aircon Service ngay matmatunan ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando, iri-ili ti San Nicolas. Okay, iri-dito yung daway ni Apo Kagawad JZ Lagundino, manipod po iti Pansyan Pagudpud. Kalpasan na po nga, adadet implementar da or na-aprobaran nga ordinansa, seknan na po iti panagbalin nga responsable di iti tao, pakaseknan di iti taraken, especially aso. Okay, Apo Kagawad, maraming salamat. Itided mo man na gundaway para maka-interview kami ken may lawlawag deti pinutaryo nga ordinansa dito uneg ti barangay nga amok nga deti ket may isa nga problema saan lang dito barangay yon no di peket ti Sibubukela Pagilian no di peket ti Sibubukela probinsya tayo nga Ilocos Norte. Good afternoon, sir. Good afternoon na po Robert na customer nagiti listeners tayo. Okay, sandali lang para mahina yung umasirig ka basit ka dito, Apo Kagawad, Okay, so anat tinangiduron kada kayo, nga opisyales ti barangay, headed by the Apo Kapitan, nga putarin nyo dito nga ordinansa, kaskadimet ka rin sa bali nga lugar, adut na subeg, natangken ti ulo na, or in short, irresponsable, nga daan ti taraken, Apo Kagawad. Tama ka po Robert, kasta ngamin ti napansin mi di lugar mi nang ado di irresponsible kung naktumanlangan nanti pinagtarangan da iti aso. Although agtarakan lang dampo dang kas lang agpakan ngem di dan amo ti obligasyon da kas may isang agtarakan iti animal sir. Okay. Adda ka didi kiti nakaamames nga pasamak panakakagat, desgrasya, panagrugit, kadadaamin namin. Ano dito, kang runada problema tayo, kada kita ay kabaranggayan tayo, nga irresponsable, nga adaan ti kastuya taraken, Apo Kagawad. Aglalawok sir, ada di pinagrugit da, panagkagat, kan pakalalaan di desgrasya. Aglalawok sir, di rason, no apay nga kinutar mi dito yung ordinansa, tapnon na papreventaran di nga problema iti barangay mi sir. Okay. Is this na-adaptar dati Linteg National Apo Kagawad, especially dati anti rabies law kada Animal Welfare Act Apo Kagawad?
Yes sir, actually na inadaptar mi lang dito ita municipal ordinance mi by dito yung mga ordinance. Isu nga inadaptar mi iti barangay sir. Tapnon may ipakat mi gan tapnon na adda pangigigama mi nga tapnon no matiliw mi digiti ko kada ikami iti kaslang pakadusaan da tapnon adda pinagnakam da kasi no panagsarsarita lang amin sir nga uri ka parang nga makipagpakasi kami nga agigalod da kas lang namudlat adano lang tarigiti nasubag. So Okay. hindi kami sitwasyon sir tapnon adda pagibasaram mi gan handa pulos nga makatanggi no sir. Okay. Mabalin ilawag tayo. Is it mandato or naipalaon ka dito ordinansa nakagalot DJ aso or naka-cage or na mabalin na nga ibulos within the vicinity ka DJ bakuran when arubayan na once lakit dita nakaalad kasano ti panaka-distinguish dito apo kagawad. Gusto nga po Robert no TV unag iti binalayang gud nakaalad isunan mabalin lang tambot nga nakarukat isunan basta ikam la kulam lang di sitwasyon na baka di na mapumutan nga rumwar so nga no mabalbalin nakaklose lang tadigit-digit pa no kasparan nakaalad man di balay ket no awan alad iti binalayan tayo kailangan nga igalot digito aglalo gud kaduan nga babalay di mi Robert kada aga-amay man laeng. Okay. Digiji multa apo adaman multa nga maipataw kadagiti mang salungasing iti dating ordinansa ti barangay dakadi multa and the first offense and the second offense or anyaman apo kagawad. Adda incoming slang multa na Apo Robert nga ti first offense kada 500 pesos. The second offense kada 1,000 pesos kundi third offense nanton Apo Robert kada may adda basit consequences na nga makaalay ti certificate ti barangay independent kun Apo kapitan namin no kas pagarinan nanto ti kaslang pangbalas na bat karigitihan na pinang surot karigiti paglitnegam ti barangay Apo Robert. Okay, since adda ti municipal ordinance ada ka di plano yung koordinar, makidanggay kadagiti taga munisipyo, especially PNP or taga health office or agriculture office, veterinary office, tapno di kasta mas planchado ti implementasyon detoy. Baka mabalin pa nga tiliwen di kitay askal when walang aso apo kagawad. Ito lang ti plan-plan na Apo Robert kas kami ti agriculture bale siya namin tinadutukan ka dito yata bale sakop ti pagkumityak dito isu nga anusak nga in sursor iti kada sitio iti barangay mi tapno laeng ipaawat kinyada ken handan tumasmas daon no kas pagaringan talaga nga addanton iti pinakamultada so nga plan nuktukay nga ipan iti PNP ta katulungan mi pod diri nga di ko na Apo Robert nga katulungan mi dito kas tamo iti veterinarian office ito makidayalogo siguro kinyada Apo Robert no sumarsaron nung aldaw. Okay. So since implemented din, na-implementaran dito, kumusta ti response kadagiti kabarangayam, apo kagawad? Takkel nga yaman ko Apo Robert idi napanak nagsorsorsor nga nagibalay-balay ka dito nga ordinansa mi da bago ang kami nga napan nagsorsor Apo Robert kat in post ko iti social media tapos handa paspas daw kasi Apo Robert idi napanak nagsorsor ti kada balbalay napo Dios naragsak tirik na kanapan na Apo Robert kasi napo Dios nakagalot pod ken gidi asa so Apo Robert. Okay. Exclusive or when exclusive kadi nga pang taraken lang nga aso detoy or karaman pa digiti sa bali nga klase ti taraken apo kagawad. DJ linaon namin ti ordinansa mi Apo Robert kada aso pay lang ni nakakabil ni Apo Robert. Okay. Apo kagawad, maraming salamat. Malaksid no kayat mo nga ulitin deti apelam kadagiti kabarangayam tapnon di kasta ket tungpalen da ti linaon na isaguday iti deti nga ordinansayo. Go ahead Apo kagawad, go ahead. Apo nga kabarangayak diti barangay Pansyan yun unak ti agyaman ti nagtulnog yung nga galot karigiti taraken tayo kung manipo di din post ko iti social media kaya pinagsorsorsor ko te kun akon deti ket hang kina-stricto no deket di arami den malang digiti obligasyon mi kas inikanyo iti kawus iti barangay isu nga di ko na hangkay ka di kumurgura kanang kay mas daawan ta anak bet siguro nagkurang nga may nagiyawar-war tawag kanang isorsorsor kada kayo nga detoy ket no kas pagatin addan to gundaway nga aktuan nun matiliwan digiti taraken tayong aso ket
implementar ton iti multa tapnon kasdagat adda pagnakmat dagiti Puera de los Buenos na bubanggag nga kalugaran tayo. Okay, maraming salamat and good luck it implementasyon sa ong ordinansa. Thank you very much, Apo Kagawad. Thank you. Okay, thank you very much, Apo Kagawad JZ Lagundino. Diyan ka mo, Apo, kitain nyo, ada municipal ordinance, ada pa'y national law, gagihim kay Kamsat. But still, Apo, nga, agbalbalin niya dakkel nga problema, agbalbalin niya dakkel nga pangta kadatay nga umili, ti kaadda digiti taraken nga aso nga digito'y ketwalang, Datta, amuyo, adda pa digiti kuan, nagtinag nga trahedya na po or krimen, ti riri may panggep ti aso, gagiyim keng kamsat, mapan na iwar tay basura di karuba na, bakalen ni akin basura, when napan niya akin arubayan, gumura ni akin aso, gigihim keng kamsat, deta, nagriridan, tinagbat na, pinaltugan na, kinabkabil na, minalmalo na, yung mga ganon, kaabsat keng but dito yung apo ket bunga ti kina irresponsable tayo, tay kunak narod, kang kanayin ko, redadak pa ilang ti radyo, pagkabasit pa dito, papi, hello brownie, love you, papi, love you. Oh, sus Maria Josep, indon dim makel, awan ni love you brownie, love you papi, nawanan, adda di karuba na po, nga mapan na, agkalkalkal ti basura, di mo pa'y mapalamot, ay mapakanan, gagiyim kay kakabsat, yun ba yung responsable, yan ba yung parang love na love mo, di pet mo, into no, agbayag keng ka, di mo pa'y digusin, halos agkaangdo, halos nakaangdo din, di mo pa'y, at dagtakal kalsada nga agwalang-walang agididden tating nga takalsada ento na da sumunga da nakamotorsiklo bigla nga bumangon sa agtaray ento no kwan adda nakadungpar gagiyem imbes nga jay laaso tagpigad saan pati di nakalugan kadi jay behikulo nga makadungpar adun tinatnatay adda pay naggidda na agasawa na pan na sinundo ni bakit na may nga nurse gigiyem kamsat no malagip yun dito yung news nakapaatal da po ti aso natay da nga agpadpada kita ti kinay responsable ije dingras ije barangay Kali nga barangay ni Apo Kapitan Teddy Rosqueta ken ni Apo abogado Ray Gurgunyo may classmate gigihim kabsat napan sinerrek apo ti may nga nangato ti breed na nga aso diti Detay farm na nga ayan ditay pakipalot nga manok ti pinapatay di aso 20 ket maysa 20 ket 5 tinasugsugatan ditay amo no anat nagbanagan nan gigiyim keng kabsat iti investigasyon ti pulisya ken ti barangay gaputa amuda nga nangato ti breed na nga aso dijay kakabsat king gayem ken saan lang nga farm ni attorney Ray Gurgunyo tinapanan na po adda pay sabsabali adda pay na po ditay mas daddadakkel nga klase ti taraken nga pergen ti aso kalding karnero bawbawan da po ngem ti kadadaksa na po dijay ditay adda takal kalsada nga mangitunday ti pannakadisgrasya po ditay nakalugan, especially nakamotorsiklo. Alaure hanggang madisgrasya, no nakakutse ka, naka four wheels ka, gagigim kayong kakamsat, sigurado nga maparpar ta bumper talugan mo, mangitunda kayong kat panaggastos, when no saan, nervyusing ka, manta maitapwak ka, when no maidungpar ka. So nga, dyan mo no, anati apo, anati adda nga panunot, digiti tattao, nga agtartarakin iti aso, nga di damit maited apo di husto nga panang tagiben te kunak narod no oken ga apo ubbaem di nga isursursur kada daamin amin intunod di makkel binaybay amon tiltilad nga agkagat nga aso ipan nakatalanganin gaputa tira gita apo wenno rabis manipod apo ti aso may sang dakkel nga pangta iti biag ti tao gagihim keng kaamsat so nga diya kamuno apay adda national law adda municipal ordinance adda provincial ordinance addan to pay la ordinansa ti barangay agsusukoten apo kinurkuribot nga lintege apo ngem dimet latta matungpal gagihim sapay apo tagbalin nga ehemplo ti intero nga pagilyan no diti or iti intero a probinsya tayo
deti ordinansa manipod po iti biyang ti Pansyan Pagudpud Ilocos Norte. Okay? Thank you very much. TMT Construction Company, manipod po iti 48A Kabungaan North Labag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo aserbihan ti TMT Construction Company. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, dito Barangay 16, San Roque, Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat. Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo apo ti Baguio, kaya't yung ikonsultar ti doktor, mapan ti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Iti sa bali bangir, agyaman tayo pa po ti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, nga masarakan na po ti Balintawak Street, dito Siyudad ti Lawag. Ken maraming salamat, Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando. Ken isamirate po nga kablaawan, dito kasangay nga Customs Police sa EJI Bureau of Customs Manila. Happy birthday, Lieutenant Atong Alconera, BOC Police, Manila. Gagayem kamsat. Coming from Jesse Boy Baros of Paranaque. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti takang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti taraken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ken para ka riti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sungbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatig a pimusay, manipod kababaan ingganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan at serbisyo kadagiti ti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari ti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid digiti minatay yu iti sa bali a lugar. Ti Lily of the Valley katadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager. Lily of the Valley. Bati po 5 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna ipakpako namin na po saan mi nga maidanon deti programa tayo ti napalabas kaputa deti masapa po nga panag ano tayo para iti technical adjustment tapno pumintas pa apo deti panakaidanon ti signal ti ENR online maybe 2 days nga trabahuan deti kakadwa ni Maki deti met ti oras nga available da kami na po iso nga ladingitan mi nga saan mi nga maidanon ti programa tayo ti napalabas iti deti nga aldaw ken mabalin ora into no bigat no han nya malpasita deti kumpunyen na ni Maki ken digiti kakadwana. Okay, dinggen nyo deti nga damag gagayem kay kamsat Nagpilat ti reklamo ti maysa agagangay nga empleyado ti Department of Health kontra kadigiti nangangatong nga opisyal
tinasao nga pangopisinaan ijay ombudsman. Daytoy ket gapu iti saan niya umiso nga pan nakay maniher ti pundo ti ahensya nga daytoy ket para kaditi cancer patients. Kinuna ti maysa nga doktor nga ni Dr. Clarito Cairo Jr. nga ti pundo ti Cancer and Supportive Palliative Medicines Access Program ket sub-allotted laeng iti nga pulo ket siyam nga ngamnamnamaen na po ti 30 ket maysa access site hospital ken detoy ket saan nga nasayaat para iti gobyerno ken maysa nga grave disservice iti kaadwan nga pasyente nga naka-record iti detoy nga programa. Napirmaan ti reklamo iti Disyembre 23 iti napanatawen nga detoy ket gapu iti makunkuna nga grave misconduct, malversation of public funds ken nakasalungasing ti Section 3E ti Republic Act 3019 wenno ti Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ni Cairo ket impeteng na nga isuda iti digiti DOH Officer in Charge Undersecretary Beverly Ho, dati nga Direktor Ana Melissa Guerrero, Directors Razel Nika Hau, ken Anthony Ko, ket din di Doktor nga Dakim Patrick Tejano, Jan Aura Laurel Liabado, ket adda ti panagkukumplot tapnon bali awanenda dijay kina manakem da iti pan nakagatang digitay agas para iti cancer ken institutional memory. Detoy ket nagresulta kunana iti saan nga umiso nga pan nakaimaniher ti budget detoy nga programa nga umabot ti 786 million. Kastamet na po ka iti Cancer Assistance Fund budget nga 529 million nga agpadang aggapo iti 2022 General Appropriations Act. So kahit nasa wen nayalokar gagigim keng kamsat nga pundo detoy babaen ti pundo nasyonal. Inayon na nga nangi nagyapan digitoy iti wenno impan digitoy iti risgo ti biag ti adu nga pasyente nga agsagsagaba iti cancer aglalalo digiti naka-enroll iti CSPMAP manipud pay ditawen 2022. Na binigbig na ti Jose R. Reyes Memorial Medical Center na may sa detoy nga go to access site para kaniti pasyente ti cancer iti 2021 nga addaan ti saan nga makaumanay nga budget nga 16 million iti napalabas nga tawen. Ti Philippine General Hospital, Rizal Medical Center, ken Amang Rodriguez Memorial Medical Center, dagiti ospital nga agserserbia po iti wenno serserbienda ti adu nga pasyente nga agsagsagaba iti cancer nanipud pay 2011 ti saan nga karaman iti listaan wenno listaan iti access sites. May isa ka iti nagbalin na rakurak kinuna ti Department of Health nga awan iti naawat da nga naawat ni opisyal nga kopya ti reklamo nga detoy ket mamati da nga agtalineed nga si bubukel ti integridad da gagayem kaabsat kinuna pa ti Department of Health nga rigiti sub-allotted ket base iti dokumentado nga kiddaw digiti ospital idinto nga digitay saan nga karaman nga ospital ket naikanda iti agas para iti cancer ken pundo para iti Cancer Assistance Fund. So deti apo ket medyo delikado hanga basta-basta nga issue deti ngin parwar apo deti nga empleyado ti Department of Health against kadigitay nangangatong opisyal ti Department of Health. Ito yung masama adda pundong agpaiso nga nailatang kita nyo po dito anomalya nga napasama ka po iti PhilHealth magibyo nga ti PhilHealth adda dito programa na gapwan ti programa ay pundo para ka dito nga programa datayo nga tao or pundo nga gapu ti gobyerno para iti gagiyem kay kalsat ngem malustay gapu ka dito ay saan nga miso nga implementasyon nga kasla ka detoy cancer fund gagayem keng kabsat manipud ti Department of Health nga aggapu iti gobyerno nga detoy para kumakadete cancer patients ngem kitain nyo apo deti palawag deti agreklamo nga empleyado gagayem keng kabsat nga deti nga pundo apo ket saan nga nasaya at ti pan nakaimanihir na adda diti ospital nga karaman kaditi sites
nga awan met apo inje listaan. Di ka dite pundo mapanlat na jay ure awan ti serserbyanda. Gagiyem kay kabsat. So tibi ayan na pagdaksan tata, nga kasapo ka di kita napasamak, nabayagan nga na discharge di pasyente. Ngem still, ngat kubraren di kita ospital, di charge na, when charge da ken ni ahensya, ni PhilHealth, di ba ganun yung nangyari? Uray na tayen, gagigim kay kamsat, di pasyente, adabay lang, may charge nga kasla maintenance na kadadaami namin, nga ibaklay apo ti ahensya ti gobyerno. Yung mga ganon, apo, detiket maipaidam ti linaba wenno bugas ken anag ti linteg wenno ti programa napintas ti panakaramid ti programa mangibalatang tayo ti pundo kastoy para kaditi kakastoy a pasyente ti kanser amutay ti kanser apo adut matmatay haan lang dito pagilyan tayo Pilipinas aging ka dito awan pay apo ti na diskubre wenno na aramid nga agas para iti kanser gagiyem kay kabsat adda pundo nga maited nga assistance ka dito gagiyem cancer assistance fund gagiyem dito pundo nagdrakkel 786 million dati CSP map idinto nga dati cancer assistance fund another 529 million bilyones na po ti makukwestiyonaran nga saan nga umiso apo iti pan nakayimplementar na nga para kuma kadigitay agsagsagaba iti nasao nga klase ti sakit. So kitain tayo apo no kasano apo iti agbalin nga resulta no adda may istiuswat nga investigasyon dito kumaapo dito taga gobyerno dito taga kongreso Senado House of Representatives dito iti pagalistuhan nyo agimbestigar agimbitar kadigiti in aid of legislation but ito na nakapilan apo iti ombudsman tinasao nga reklamo so kitain tayo apo no ana ti pagbanagan na dito tapnon ti kasta adda pagmenamenaan at the same time para iti konsumo para iti publiko mainformaran tayo no kasano nga mapaspasamak ti makunkuna nga graft and corruption wenno pa nagkunniber iti nagduduma nga ahensya ti gobyerno kang runaan na dagiti kakastoy a programa. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras iti dito yung aldao para iti damdamag ni Berto dati apo di pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control, SK Chairman, Maki Paulino Agustin, ibati minti na talinaay nga Biyernes 13 tayo amin na sangapada, agyaman kam, tinkay, panagbuya! Damdamag ni Berto, programa pakidanunan di paspasamak inibugod kayo alumar, idintero ang ginyan, ken unay di balasyo tao, Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan, tapno maamuan ti publiko, ti husto a kalikagom tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto!